Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug nawb, saib Suav teb no tshav ntuj nrig, hnub nuav mas tshav ntuj zoo tshaj plawg li os. Tsis muaj ib hnub, hnub nuav mas twb yog tshav ntuj tsis tshua zoo mas, tsis muaj ib hnub tas tshav ntuj nuav hab no. Naj hnub naj hnub twb tshav kub li os. Yog koj ua lub sab dlub los yog koj tsis xaiv kuv, es wb txoj kev sib hlub haj plam mus ua luag tug. Chim chim sab kua muag ntwg si, koj yog tus paub txoj loo sab los yog txuj mus, kua muag twb tshaj ntshai koj tsis tu sab, muaj tus tshaj pw koj xub ntag. Kuv lub tsev ua hauj lwm ntawm no xwb nawb. Ntawm no yog lub qhov rooj tab sis tag nrho lug rau ntawm no. Lab dlaab tuag li. Nej saib lwm xyoo os kuv mam muab ua kom zoo nkauj tshaj qhov no na. Vim tas xyoo no kuv tsis tau muaj nyab hab. Hab peb lub tsev ua hauj lwm no ces txawm yuav muab ua zoo nkauj npaum li caag los nws yuav qab vaub tsuab ib yam nkaus na, vim tas peb ua mov noj xwb. Peb tsis yog ib tug hauj lwm dab tsi yuav sau ntawv ho, peb ua mov noj xwb ces kov dlej kov roj xwb ces tav twg los yeej yuav qab neeg xwb os. Kuv yuav coj peb moog yuav txiv maab txiv ntoo noj na. Tab sis kuv twb tsis paub tas, xav tas moog yuav no tab tsis paub tas moog txug yuav yuav dab tsi noj na, ok. Kuv moog aub peb lwm txuj kev no li kuv txaj txaj muag Suav li sub. Mej saib kuv txhais khau, puas zoo nkauj thiab? Mej puas pum kuv txhais khau? Qhov tseeb mas kuv txhais kuv taw dlawb os, tab sis xyov tias yog nyob hauv lub xov tooj no kuv txhais kuv taw dlub zog xwb. Zoo nkaus kuv saib kuv tseem dlawb tshaj nyob hauv lub xov tooj saib hab. Vim tias lub xov tooj nws pum zoo dlhau lawm, lub pob lub co plav, lub pob cov me nyuam plaub tawm tuaj los yeej pum txhua nrho li ces ua rau nws dlub zog tuaj lawm xwb. Tab sis yus lub qhov muag no ces ho tsis tshua pum zoo. Ub, tshav ntuj kub dlhau li os, kuv kaus los tsis nqa, dab tsi los tsis nqa ib plag kuv ua caag lug ne. Ub, tshav ntuj tshaaj li na, tshav ntuj kub tag tag li lawm. Yog has tas tshav ntuj kub npaum no na, moog tiv tshaav ib plag xwb ces koj lab tawv taag li os. Twb thaum tsis los nab lub khuv xim, niaj no tsis los los kuv tswj chim. Vim tug koj tau koj naj hnub tsim, txawm kuv tau los yeej tsis txawv li. Twb thaum tsis tau chim chim tshuab vwm, niaj no tsis tau los kuv tswj chim. Vim tug koj tau koj twb tsis hwm, txawm kuv tau los yeej tsis txawv nws. Ub, tshav kub tag npaum no cas mej yuav txoob tag npaum no ib plag kuv ces lab tawv taag ces kuv tsis txaus sab, mej cov tsheb no mej yuav tsum tau nplua nyiaj rau mej ntag ho. Mej tsis ntshai kuv muab nplua nyiaj cas. Tsis paub tias yuav noj dlaab tsi li na ib tsoom phooj ywg. Txiv hmab txiv qaum ntau tau pes lug li mas tsis paub yuav noj dlaab tsi li na. Peb tug nam tais nyob ntawm no zaum cog vog txawb pais ntawm no tog xwb. Thiab zawj thaj sis las. 今天賣了多少錢啦？要吃什么呢？要苹果吗？那个我不爱吃。Nej puas noj cov no na? 要苹果吗？买一点苹果。苹果一斤多少钱？哇，这下也没打。一斤5块钱的。 一斤5块。 哦。Leej twg nyob ze ntawm no ces ho tuaj pab txhawb peb tus nam ntxawm lub toj laaj muag txiv hmab txiv ntoo hab na. Ha? 够了，够了，够了。Tuaj pab txhawb hab na, mej tsis tuaj pab txhawb na, peb tus nam ntxawm tsis muaj. Ub, cov no twb dlub dlub twb ntev ntev hnub os. 26。Kuv yuav rov qab mus tsev, 我走了啊。天太热了。Tshav kub dlhau li na. Tshav kub heev li sab Suav teb no na. Kuv yuav rov qab mus tsev lawm os. Kuv twb yuav moog noj xwb na, twb yuav moog rau cov neeg uas ua hauj lwm noj xwb na. Ub, laj laj hla kev tsaam ces kuv saib saib xov tooj, ub, tom no puab muab kev kaw es kuv moog tom no moog xwb. Xav tas kuv moog tod moog ib plag puab muab kev kaw kuv moog tsis los hab. Ub, tsheb coob dlhau li hab. Cov tsheb tsuv tus no tsis muaj num ua li caag, tsis muaj hauj lwm ua li caag, nab hnub caij cov tsheb no nce toj nqig taug xwb ne. Thaum ub kuv moog Nyab Laj teb na kuv twb tsis tau pw lub tsheb no sav. Kuv moog sab Nplog teb hab sab Nyab Laj teb, sab Nplog teb mas muaj na. Tab sis kuv moog sab Nyab Laj teb tsis muaj ib lub miv tsheb, ib lub pob tsheb li nuav txhaj kev li os. Tsuas muaj tuab cov tsheb maum taus ib yam li lug Nplog has tsheb maum taus xwb na. Tab sis sab Nplog teb no lawv kuj muaj nyiaj lawm thiab lawv kuj muaj cov tsheb os, yuav has lug Hmoob li caag ne, cov tsheb nuav lug Hmoob has li caag ne. Cov nam lug Hmoob tes cov tsheb no has caag twb nam xaav tsis loj tawm li. Pom nej tas lub siab yog lwj yog liam. Maiv Thoj zaj nkauj no mas zoo nug tag tag li, tab sis kuv tsis paub hu li. Ntuj, peb nrog hmoo pub mej tag.